experiencia. No, ya, apágalo. Ya. Ajá. No, pero quedamos que la bomba ya no la íbamos a arriesgar. Entonces le pongo el picado. Nada, ponlo como ese canijo. No, que me quito para no estorbarte. Y la 4. La idea es que los pusieras así en perpendicular, no chuecos, sino por eso los dejé así. Para que no al doblarlos se te fuera a juntar. A ver, espérame. Tres segundos nada más, Ni chochos. Buenos días. Buenos días. Ahí está el seguro. Sí, ahí está. Creo. Vamos a dejar.